Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pemirsa, berikut ini adalah vlog tentang Jambai, pemirsa. Jambai anak nagari Padang Sibusuak dalam malewakan gala pusako Datuak Paduko Sati jo Pandito Moleh, suku Dalimo, pemirsa. Oke, pemirsa, Jambai adalah dulang nan barisi nasi lamak atau bareh, pemirsa, yang dijujuang dianta sampai ka rumah gadang. Oke, pemirsa, check it out. Lah, anak. Lah, cantik. Eh, malu awak. Kau turun aja. Pemirsa, jangan dilupa, jangan lupa pemirsa dipencet tombol like-nya dan di-subscribe bagi yang belum ya pemirsa, supaya kita semangat terus untuk upload berita tentang nagari Padang Sibusuak. Apo yang beda-beda? Ndak tahu apo tu, nah, panjang dia. Bang. Bang. Indak, pendeta itu pribadi kan, kalau pendeta mulia kan datang dari ini. Kita Baginda Syekh, kita Datuk Bendahara Payo, Pak. Baginda, Menteri Sukumbang. Oh, gitu. Dadah. Belum nampak sisi sebelah ya, belum. Ini makanannya nampak ya. Masuk makanannya. Dah, Fitri. Di jembatan Kako dah. Santai sih gaya. Tarik ke kita. Ah, bisa. Itu Bu Neng. Itu Bu Neng. Ya. Kopi setengah tahun ado kopi. Itu ado kopi, eh. Biaso ado.